East Timor Trading sei loke projetu ida ho naran Discover Business Project iha Timor-Leste. Kinta-feira semana ne'e, Xefe Ezekutivu East Timor Trading, Samita Aluwi Heir, hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hodi ko'alia kona-ba loke projetu ne'e, nune'e bele fó kampu servisu ba timoroan sira iha rai-laran. No durante tinan 20 nia laran, East Timor Trading hala'o ona servisu liuliu iha parte distribuisaun no ospitalidade nian, no sira hakarak kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. East Timor Trading mós servisu hamutuk ho Burger King, Glory Jeans no seluk tan durante ne'e iha Timor-Leste. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.